Tere hommikust teile kõigile meie hommikukohvi kuulajad ja vaatajad. Täna olen ma siin üksi, aga mitte täitsa üksi. Keiu ka kohe tuleb minuga siia vestlema. Vaatame, kas sa saad endale pildi ja hääle. Nii, ja siit ta tuleb. Tere sulle, Keiu. Mul on nii hea meel, et sa tuled meiega rääkima. Tere. Tere. Ja täna on meil 102. saade, number 102. Oleme siis sinuga siin kahekesi ja kõik, kes meid on siia vaatama kuulama tulnud, siis jaga meie vestlust. Mina juba jagasin, sest uskuge mind, me hakkame väga põnevatel teemadel rääkima, sest et Keiu on 3 lapse ema. Midagi, mida ma temaga ühist tunnen. Keiut ma tunnen ka läbi ühiste tuttavate tegelikult juba ikkagi päris kaua aega. Mitte, et me niimoodi hullult tihti suhtleks, aga mingid sündmused kuskil kord aastas ja paari aasta jooksul on nüüd kuidagi kokku viinud, nii et see on hästi kihvt. Ja tegelikult imetlen ma väga seda su kasvu, mis ma olen nagu kõrvalt näinud, et kuidas sa järsku pilti oled tulnud ja me hakkame rääkima Helmi Kreist, mis värk sellega veel on, nii et jagage seda vestlust, et kindlasti see on väga-väga inspireeriv. Ja Keiu, kuidas sinu pühapäeva hommikud välja näevad 3 lapse kõrval? No mitte sellised nagu praegu, et hetkel ma olen hoopis Haapsalus, ma olen spa toas, sellepärast, et ühel lapsel on jalkaturniir ja siis ma eile elasin ta mängudele kaasa ja siis õhtul mõnusalt mullistasin basseinis ja täna hommikul istun ka veel siin oma spa toas ja kui see meie vestlus lõpeb, siis lähen jälle, panen suusariided selga ja lähen jalkahalli jälle kaasa elama. Aga tavaliselt, kui ma ei ole parasjagu Haapsalu spaas, siis meie pühapäeva hommikud, meil ei ole nagu väga sellised kivisse raiutud traditsioone, et traditsioonid on sellised, et kui on pannkoogid, siis need on minu abikaasa Silveri poolt tehtud ja siis, kui ta on viitsinud, siis ta on laupäeva õhtul pannud keema kartulid ja porgandid ja siis on traditsioon, et mina koorin kartuleid ja õunu ja kõik ülejäänud hakivad kartulisalatit. Ja siis seda tehakse mingi kohutavalt suur potitäis ja siis see tõmmatakse umbes 2 päevaga nagu kuskile vöö vahele. Et sellised traditsioonid, mis ei ole üldse nagu iga nädalavahetus, aga nad on kõige rohkem nagu traditsiooni moodi. No näed, nüüd ma sain teada ühe ühise asja veel, et ka minul on täna poiss jalkaturniiril, aga see on õnneks Viljandis, et ma ka siit lippan pärast sinna halli vaatama ja panen oma merino villased selga, sest ega seal seista ei ole soe, on termotassiga tee kaasa. Kui vanad sul on lapsed? Poisid on 11 ja 9 ja siis on pesamuna tüdruk on 6. On ka väga lähestikku tegelikult natukene mõned aastad nooremad kui minu lapsed, et hästi vägev tegelikult. Kuidas sul on hommikukohvi joomisega lood, üldse kohvi joomisega? Mina otsustasin täna ühe tassi kohvi endal teha, sest ma olen nüüd saanud endale hea kohviveski ja siis ma kord nädalas niimoodi ikka seda kohvi joona. Kuidas sinul? Ma tegelikult väga armastan hommikul kohvi juua. Ja ma aina enam tegelikult, kui kuidagi austan seda, et mulle meeldivad aeglased hommikud ja mul on ka seda olnud nagu võimalik endale lubada päris palju. Ehk et ma teen endale kodus suure, minu ema on käinud üle 10 aasta pensionäride keraamika ringis ja siis mul on kodus on tema tehtud keraamika asju on nagu kodus hästi palju ja siis ma joon tema tehtud hästi suurest lähkrist, tihased on peal, sealt joon siis kohvi, kus on pool on kohvi ja pool on vahustatud kaerapiima ja sellega ma nagu tegelikult muigutan nagu hästi mõnuga hommikuti. Täna oli lihtsalt nagu minust kõige naljakam asi, et hommikukohv Kaiga
ja siis ma läksin nagu, sättisin siin kõik hotellitoas, tegin endale stuudio, panin paika ja siis läksin kiiruga sinna hommikubufeesse ja ma ei ole mingi kohvigurmaan, et noh, minu selles mootoris põleb suht iga õli, aga nii halba kohvi seal. Ja ma ilge entusiasmiga võtsin, noh, seal olid väiksed tassid ja võtsin 2 tükki endale, et noh, ma tean, et ma muidu joon endale suure lähkritäie ja siis oli niimoodi, et noh, ma pingutasin, aga ma ei suutnud neid ära juua, nii et ma hoopis tegin endale teed ja siis ma tegin endale termosesse ka tee kaasa, seesama vink-vink jalkaturniir on ju. Ja praegu on mul vesi. No näed ja ega meil on üle poolte külalise juba rohkem, kes tegelikult kohvi ei joo ja ma ise siin ka täitsa ju ei joonud tükk aega kohvi, aga nüüd, kuna ma olen sellise hea kohvi endal seal koju saanud organiseerida, siis ma aeg-ajalt võtan ja nii huvitav kuulda. Kuule, aga räägi, Keiu, kes sa oled? Meil on siin juba nüüd päris palju vaatajaid ja minul kahjuks telefon enam seda vaatajate numbrit ei näita, aga paljud meid tervitavad ja ütlen ka kohe siia, et kui teil meie vestluse käigus on Keiule küsimusi, siis kohe kirjuta siia video alla ja ma pärast küsin Keiu käest. Näitab nüüd, kui ma niipidi keeran, no vaata, huvitav, 19 vaatajat hetkel. Neid tuleb meil tavaliselt siin juurde selle aja jooksul, kui me räägime. Nii, aga Keiu, kes sa oled, millega sa tegeled igapäevaselt hetkel? Hetkel ma igapäevaselt tegelengi Helmi Gray, noh, ma ei tea, siis kasvatamise, iseenda arenguga selle käigus ehk et nüüd siis 3,5 aastat tagasi ma alustasin, võtsin julguse kokku ja hakkasin tegema midagi, mida mulle nagu väga meeldib teha. Alustasin niimoodi üksinda ettevõtlusega ja hakkasin siis stiilinõustamisega tegelema. Ja on selline suhteliselt aeglane teekond olnud, aga kogub tuure ja aina rohkem, et ma siin, vahepeal oli ka see, et mul oli 2 aastat, üks laps oli koduõppel, et siis ma olin väga sükene, et need pallid, millega sa žongleerid, et need on siuksed kaalukad ja sa pead, ma ei ole nagu naturaalselt olnud selline, kes väga ennast mingi tahtejõu pealt nagu pooleks tõmbaks, et sellepärast ma olen paljudes asjades nagu aeglasem olnud, et ma kuidagi, ma lihtsalt, et see ärevus, mis nagu kiirustamise ja mingi saavutamisega, et see on minu jaoks nagu nii, mul on nii keeruline seda taluda, et sellepärast ma olen oma tegemistes olnud aeglasem, aga samas siis oligi, et nüüd sel aastal on mul mõlemad poisid on koolis jälle tagasi, kuna ma sain aru, et kui ma ikkagi tahan rohkem pühenduda oma töisele tegevusele, et siis ma pean selle koduõppepalli vahepeal maha panema. Et ühesõnaga, et see sükene, et ma endiselt natuuri poolest päris sükene nagu lastele pühendub, aga aina rohkem on mu päevades seda tööle pühendumist ka. Ehk siis sa tegelikult oledki ettevõtja, et sa ei käi palgatööl kuskil? Ma ei käi palgatööl. Ja teed oma ettevõtlust, oled stilist, ma tean, sa käid ka mööda poode inimestega või noh, ma ei tea, kui palju mööda poodi ja sa tegelikult ka propageerid seda taaskasutust, eks, et sa ei vii inimesi ainult kuskile Stockmannisse kaubamajja, vaid sa ka käid taaskasutuspoodides ja leiad sealt riideid, eks? Ja, et ongi, et ma teen kapikoristusi inimestega koos, käime poes ja siis koostan stiilianalüüsi, et see on siis selline etapp sellest tööst, mida ma teen üksinda kodus omaette nokitsedes, et lähen sinna oma mulli ja panen seal nagu neid oma teadmisi ja seda niimoodi paberi peale kokku, et siis ei ole nagu konkreetselt sükene tööinimesega kuskil näost näkku.
aga kuidas sa teed seda, kas sa siis vaatad inimese pilte, teed sa videokõne või sa saadki temaga kokku, vaatad kõigepealt, mis tal kodus üldse on ja siis lähed ja on ta sul silme ees või kuidas sa teed seda seal omaette ilma selle inimeseta? Ja see ongi see, et ütleme, et kõige terviklikuma tulemuse saabki, kui koos inimesega teha kõik need 3 etappi läbi, et me kõigepealt koos koristame ja tuulutame selle kapi korda ja ma saan nagu kõige otsesema kontaktiga sellega, et kes ta on, mis talle sobib, mis tal kapis on. Ja siis ma saan hakata seda stiilianalüüsi koostama ja siis saame ka koos poodi minna. Aga kui inimene ütleb, et mul on näiteks, et ma olen oma kapi ise nii ära tuulutanud, et seal praktiliselt puhub tuul, siis ongi see, et ma palun endale pilte saata ja lisaks siis küsin ka, iseennast tuleb ära mõõta, et siis sellest ma saan aimu seda, et milline on see kehatüüp ja siis sealt hakkavad jooksma juba need lõigete soovitused ja piltidest ja ka iseenda ja see, et kuidas ta iseennast kirjeldab enda, ma ei tea, juuksetooni loomulikku ja värvitud ja see, et kuidas nahatooni ja nendest asjadest hakkavad need värvikaardid jooksma, et mis siis on ka see üks osa sellest stiilianalüüsist. Kas sa tunned vahel, et kui sa näed kellegi kappi, näed, mis stiili riided ja siis sa tegelikult oled selle inimesega natuke vestelnud, aga ennem kui sa lähed tema kappi seal tuulutama ja siis sa nagu üllatud, et minu arvates talle sobiks täiega need riided, aga tal üldse neid ei ole näiteks on ju. Et on sul sellist olukorda olnud? Jaa, selles mõttes, et kõige tihemini, selles mõttes, et need kohad, kus inimesed, enamasti siis naised, et ütleme, et ma teen meestega poetiire, ja ma olen paari mehega ka kapituulutust teinud, aga ütleme niimoodi, et enamasti ma tuuseldan neid kappe korda koos naistega ja et need väljakutsed on tegelikult, et kuidagi raske on värve valida endale riidekappi. Loomulikult on neid, kellel on hästi nagu värvilised riidekapid ja siis see ei ole see teema, aga väga tihti on see, et kapis on vähe värve, seal on võib-olla palju musta näiteks või on palju tumesinist ja beeži, et mingid siuksed nagu ütleme, et värvide osas on kõige tihemini seda, kus ma vaatan, et tead, et kuule, et kui sul oleks praegu nagu mingid sellise spektris nagu mingisugused rohelised asjad, et see näeks lihtsalt jumalik su seljas välja. Ja mingid siuksed lõigete teadmised, et sa tead, et mis mingisugused kaelused või varukapikkused, mis kõige paremini toovad tegelikult meie keha just neid häid omadusi välja, et siis on ka see, et kui sul ei ole kapis üldse seda, siuksed nagu ülipraktilised nipid tegelikult, millest mina, kes ma olen nagu üle pea kaela selles teemas sees, siis minu jaoks on neid nagu lihtne märgata ja ma juba tean neid, aga et inimesed, kes on nagu hädas oma garderoobiga, siis tegelikult, et need väljakutsed on üsna sarnased tegelikult enamasti. See on huvitav, eks, et me oleme hästi erinevad inimesed, aga tõesti sa ütlesid nii õigesti, et väljakutsed on tegelikult meil sarnased, et seda märkan mina ka inimestega rääkides, mitte küll riiete osas on ju. Ja tegelikult ma julgen tõesti soovitada, et iga inimene võiks korraks suhelda stilistiga, et lihtsalt oma garderoob üle vaadata, sest et see võib olla tõesti nii väike nipp, et mina ise tunnen küll, et ma olen palju paremaks riiete valijaks saanud või ma oskan midagi kombineerida kokku, mida ma varem ei julgenud ja see värvide teema, nagu jälle panen selle halli või pruuni või musta on ja siis mõtled, tahaks tegi värvilist ja oled seal poes ja nagu nii imelik on osta. Muidugi minul on näiteks täna tulnud punane kleit, kappi, issa, mul on siin veel on neid värve on ja jälle tunned vahel kuskilt nad kaovad nagu ära, sest ma jälle vahetub see garderoob on ja et mina igal juhul julgustan küll kõigil inimestel võtma ühendust, kas Keiu sinuga siis või kes tunneb, et kes talle sobib. Aga tegelikult ma tahaks minna selle, et kuidas sa sinna üldse jõudsid, et sa ütlesid, et 3,5 aastat tagasi
sa siis hakkasid selle ettevõtlusega tegema, hakkasid siis stilistiks, noh, ma ei tea, kas nii saab öelda, et aga räägi natuke varem, mida sa varem tegid ja kus sa ise võib-olla näed seda pisikut endas, et äkki sa olid juba noore tüdrukuna see, kes armastas mingeid, ma ei tea, riideid õmmelda või noh, mis iganes, et kus sa näed, kus sul see alguse võis üldse saada? Ta on alguse saanud jah, ikkagi lapsepõlvest ja väikse tüdrukuna, et ma ei ole kunagi osanud õmmelda, aga noh, lapsepõlv läks sellega, et me mängisime kogu aeg pabernukkudega, me joonistasime neile, noh, garderoobid olid üüratud ja lisaks siis oli see, et me kogu aeg mängisime mingisuguste suurte kaisukatega, kellel oli ka ikkagi see, noh, see outfit'i vahetus oli, noh, need kaisukad olid täielikult fashionistad, sellepärast et iga mingi aja tagant tuli uus kleit selga panna et hästi siuksed nagu tüdrukulikud mängud. Ja kui ma juba koolis käisin, et siis oli ka, et see kuidagi see tung nagu teistest erineda oli hästi tajutav, et ma käisin siis ka kaltsukatest ja käisin mingisuguste retro ruuduliste mantlitega ja noh, et oli see vajadus nagu olla teistmoodi, et kui teised tüdrukud kõik kandsidki mingi aeg näiteks alt laienevaid musti, siukseid mingeid venivaid pükse, siis mul pidid olema mingisugused hästi krunged, mingisugused kotakad, velvetpüksid või midagi siukest, et ja just, et näiteks et käsitöötunnis oli see, et nii nüüd, et see, ma ei tea, veerand me teeme seda mingit ristpistest ikandit, on ju, ja mind et ma armastasin käsitööd teha, sest minu õde on hästi, see on temal nagu niisugune suur hobi olnud kaua aega ja ma tema pealt hakkasin ka nagu heegeldama ja kuduma. Ja siis oligi minu jaoks oli nagu see oli selline piin, et miks ma pean tegema mingisuguse mõttetu nõelapadja, et kui ma tahaksin tegelikult hoopis teha mingisuguse asja, mida ma saan kanda, on ju. Ja see ongi nagu niisugune kihvt lugu, et kuidas see võiski äkki 12 klass olla, kus ma olin käsitöös saamas 2, sellepärast, et mul olid kõik tööd lõpetamata. Ja siis mu klassijuhataja, kes oli lihtsalt maailma kõige imelisem klassijuhataja, Laura Kaare, nagu üliarmas naine. Ta käis siis rääkimas selles natukene kurja käsitööõpetajaga, niisugune vanem proua oli. Kõik pidi nööri mööda ja siis ta käis rääkimas ja palumas, et ära pane 2 keiule, et pane talle kriips, palun. Ja siis oligi niimoodi, et siis ta pani kriipsu ja siis mina tegin läbi häda mingisugused asjad lõpuni ja mul ema heegeldas mingisuguse lõnga hoidmise koti lõpuni. Ja oma 12. klassi aktusel olin ma enda heegeldatud kostüümiga, mis oli siis niisugune naturaalvalge, niisugune sammastest naturaalvalge topp oli ja siis maaniseelik. Ja ühesõnaga, et lõpuks ma käsitöö sain 4, sellepärast, et sellest kriipsust oli võimalik seda 4 teha. Aga lihtsalt, et see koomika, et ma tegelikult armastasin käsitööd väga teha ja see, et ma mul õde ka aitas, sellepärast, et sest see lõpukostüüm oli ikka päris suurelt ette võetud. See oli mahukas ja see pidi õigeks hetkeks valmis olema. Aga see, et see vaev seda hinnet kätte saada, siis kellelgi, kes tuleb nagu maani heegeldatud kostüümis oma aktusele, et see oli siuke nagu see eluhuumor. Ja täie siuke paradoksi järg tegelikult on ja. Aga kas sa tundsid ka, et sa oleks tahtnud ise või tegidki sa seda, selle kostüümi sa disainisid ise siis endale, on ju? Jah. Aga oli sul ka mõttes, räägigi siit edasi, kuidas sa sinna, mis sa tegid seal peale gümnaasiumit, tahtsid sa minna näiteks õppima moekunstnikuks või mis sul seal mõtted olid? Nägid sa siis juba, et see asi meeldib sulle? Ja, selles mõttes ma olin ikkagi väga nagu idee fiks oli, et ma ikka kohutavalt tahaksin EKA-sse minna moedisaini erialale, aga samas sellest plaanist sõitis üle mõte,
et kui Eestis olla tudeng, et siis tudeng ikkagi tuleb olla Tartus, sest esiteks Tartu on Eesti tudengite linn ja teiseks ikka oli nagu soov kodust ära ka saada, onju. Ja siis oligi niimoodi, et okei, Tartu Ülikool ja et ma saan aru, et ma pean võtma sotsiaalteaduskonnast midagi, sest ma ei saa mingisugust muud teaduskonna võtta, et midagi sealt nagu ei haagi minuga ära. Ja samas see oligi selles mõttes, ma nüüd praegu mõtlen, et hästi siukene ilus iseenda kuulmine, sellepärast et need ülikooli aastad olid eluägedaimad aastad, ma nautisin seda ja ma siiamaani armastan Tartut nagu väga-väga-väga ja see lihtsalt see on üks üliäge linn oma täiesti teistmoodi vaibiga kui Tallinn. Ehk et ma õppisin, mul on bakalaureusekraad sotsiaaltöös ja siis oligi, et kui see ülikooli aeg oli läbi saanud, siis ma läksingi tööle trükikotta, töötasin koos oma õe ja oma õemehega. Tegin seal nii-öelda sükest müügitööd, onju. Ja sealt edasi ma läksin reklaamiagentuuri, kus siis ma olin ka nagu projektijuht ja tootmisjuht. Lähtuvalt sellest, et sealt trükikojast olid nagu mingisugused teadmised tulnud, mis siis avasid selle reklaamiagentuuri töö. Ja siis hakkas riburada neid jüntsusid tulema minu juurde. Ja siis mingi hetk, ilmselt kui mul olid need 2 poissi ja tekkis nagu sükest mingisugust energiat ja soovi nagu jälle midagi juurde õppida ja niimoodi, et siis ma vahepeal käisingi EKA-s on ka siis, neil on avatud akadeemia äkki või kuidas selle asja nimetus seal täpselt on, et ma käisin seal niimoodi enda rõõmuks erinevaid kursuseid läbi, et seal on stilistika kursus, seal on moekollektsiooni loomise kursus. Need olid hästi ägedad, et need õppejõud olid, näiteks Vilve Unt on üks fantastiline naine, kelle loomingut ma ka lihtsalt nagu väga-väga austan ja armastan. Ehk et ma hakkasin nagu tasapisi tiirlema lähemale sellele, mida ma väga armastasin, aga samas oligi, et see, kus ma ikkagi olin päris pikalt kinni, et ma ei ole õppinud EKA-s moedisaini, et kuidagi, et sul peab nagu olema see mingisugune paber, et hakata midagi tegema. Ja lisaks sellele, et mulle tunduski see, et ma saaks midagi tegema hakata, et see eelnev teekond oleks nii pikk, et kuidagi käed kukkusid küljest ära. Ja siis see pöördeline hetk oligi see, kuidas ma peale teist last plaanisin tagasi tööle minna reklaamiagentuuri ja siis selgus, et seda töökohta sellisel kujul seda enam olemas ei ole, et ma sain hoopis koondamisteate. Ja see oligi siis see sükene, nagu inimestel on need rasked hetked elus, siis võimaldavad sul suunda nagu oluliselt rohkem keerata kui see, kui me ise vaikselt näiteks midagi niimoodi tasapisi pehmemalt nagu keerame oma paati. Ja siis et see kuidagi, et selleks, et see paanika ja ärevus ei tõuseks nagu väga punasesse sellest, et oi, et ma sain koondamisteate, siis ma kähku võtsingi ühendust ühe hea sõbraga, kes tegeles coach imisega, see oli minu jaoks sel hetkel, ma ei teagi, mis see aasta võis olla, 2014 vist äkki või. Minu jaoks oli see coach imine sel ajal täiesti uus teema, ma ei teadnud ööd ega mütsi sellest. Ja siis temaga koos me siis mitu kuud intensiivselt niimoodi kaevasime ja mina siis peamiselt kaevasin iseenda sees, kus ma siis sain aru seda, et loomulikult ma võin otsida tööd, vaadates peale, et mis mu oskused on ja mis kogemused, mis mul sinna CV-sse on panna, aga et mis need asjad on, mida ma tegelikult nagu väga teha tahaksin. Ja sealt muidugi riiete ja moeni ma jõudsin väga kiiresti selle taipamise, et see on see miski, mis on tegelikult nii minu teema.
aga siis seal seisiski need ees, need minu enda piirangud, et okei, et aga et noh, et ma ei ole seda õppinud ja ma ei ole nagu päevagi töötanud ja noh, ma oleks nagu täiesti, et sa oled, ma ei tea, kui vana ma 34, 35 olin siis, et noh, et jällegi vaata needsamad lood on ju, et kui keegi on, ma ei tea, 60 ja alustab loob mingi uue üliägeda ettevõtte, aga noh, et need on ägedad lood, aga see, mis sa enda peas ennem läbi käid, on ju. Toimub endaga, jah. Ja, et sa jääd mingisse numbrisse kinni, et appi, ma olen nüüd nagu nii vana, 35, mida hekki. Jumala noor on. See on see põhiasi, et aga kes mina olen, et mina nüüd seda teen ja vaata tegelikult, mida see koondamisteade, mida see koondamine aitas teha, see tegelikult suunas sind õigele teele, et hästi vinge tegelikult, et sa otsisid seda abi kõrvalt, et hästi-hästi vägev ja. No aga kuidas sealt tuli sealt coachimisest, kas sa tegelikult 3,5 aastat tagasi ju asutasid ettevõtte 2014 ja 2019 hästi suur vahe, 5 aastat vahe, mis sa seal tegid vahepeal? Ühe lapse sain veel. Laps sündis just ja. Aga said sa siis juba, oli sul siis juba rohkem mõttes nii, aga kui ma nüüd olen stilist, kuidas ma siis olen, mida ma teen? Noh, sa võtsid juba kursusi, on ju. Ja, et seal oli jah see, et ma veel pusserdasin nagu, et umbes, et okei, et kas ma tahaksin ise riideid luua või et hoopis, et ma ei tea, kangaid luua või et mis see loominguline tegevus oleks, on ju. Ja jällegi, et selle sihukese nagu iseendasse vaatamise ja samas ka just see, et kui sa räägid nagu coach'iga, et sa saad nagu kõva häälega ennast välja rääkida ja keegi suunab sind küsimustega tegelikult nagu suureks abiks sulle, et sa üksi võid nagu hästi kiiresti joosta kogu aeg samasse ummikusse kinni, et oota, ma siit jälle, ma ei näe edasi, ma ei saa aru, on ju. Siis kuidagi sealt nagu Kiina kääna jõudis see, et okei, et ma käin nagu oma ema või oma sõbrannadega käin poes kaasas ja aitan neil leida asju või et kui keegi ütleb, et issand jumal, et mul oleks nagu uut, ma ei tea, sügismantlit vaja, siis ta isegi ei ole palunud mu abi, aga ma juba kaevan internetis sellepärast, et see on minu jaoks lihtsalt nagu mingi tegevus, mida ma armastan teha, on ju. Nagu täiesti nagu lambikas, aga et see on mingi asi, mida ma tegelikult lihtsalt teen, on ju. Ja siis sealt niimoodi jõudiski see ja lisaks see taipamine, et kuidagi laste kõrvalt ma olin vaadanud igasuguseid siukseid stiili nagu neid makeover saateid ja ma sain ka aru, et kuna see teema mind nii paelus, siis kõik see info oli nagu salvestunud siia. Ja siis ma sain aru, et mul on nii palju teadmisi sellest, ilma et ma oleksin nagu töötanud stilistina või stiilinõustajana, ja lisaks siis see sükene, et ma ise usun, et mul on nagu hea stiilitunnetus ja paljud ütlevad seda ka sulle, et kuule, et sa jälle näed nii äge välja või jälle nii kihvt komplekt või kus sa selle leidsid ja kõik need asjad, kui need lõpuks, siis need tillukesed pusletükid, mis on nagu vilgutanud ennast tükk aega sulle, sul on need, ei näe, ei saa aru, ei kuule, mis asja. Küsis see lõpuks see aga et miks ma ei võiks nagu stiilinõustamise teenust pakkuda, ja just sealt kõik see, et see kergus, et teenus, et ma lihtsalt hakkan nagu iseenda aega pakkuma. Ma ei pea mingisugust, mul ei ole vaja kontorit, mul ei ole vaja mingisugust tootmist üles panna, et ma ei tea, kangaid toota või et ma ei oska ise õmmelda, mul ei ole vaja palgata õmbled. Et siis see tundus, see on kõige nagu lihtsam asi, kuidas praegu nagu teele minna ja lihtsalt nagu minna teele ja siis õppida selle teekonna käigus. Täiega vägev see tunne, kuidas endal järsku, ma kutsun seda, et tunnistad endale lõpuks, okei, see on minu tee, sest et sinnamaani muudkui ikka nagu tahad vastu puigelda, aga ikka seda ju ei saa teha ja seda ei saa teha, siis järsku alistud lihtsalt sellele. Oota, aga mul on nüüd ju koos see pusle, et mida ma siin veel ootan, neid paari tükke hakkame lihtsalt pihta. See teeb hästi õigus tunne. Ja seda on näha, ma väga soovitan ka sinu Instagrami kontot meil kuulajatel jälgida. Ta nimi on vist Helmi Kreisul seal, eks Instagrami konto. Ja siin on ka juba palju väga häid selliseid
kuidas ma nüüd ütlen, kommentaare jah, selle kohta, kommentaar siis heas mõttes kommentaar, et sind kiidetakse, pärast saad neid siit lugeda. Nii, ja siis tuli see Helmi Grey ja minu arust on see nii vinge nimi. Ma mäletan, kui ma seda esimest korda nägin, ütlesin, kes see Helmi on, see on nii lahe nimi on ja siis mõtlen, issand, see on Keiu, oota, kust ma Keiu tean? Ma tean siit on ja, et kust kohast see sul tuli? Ja miks sul üldse peab olema mingi teine nimi? Aga see on hästi-hästi kihvt on ja, et see miks on pigem selline uudishimu miks nüüd. See ka, ma ei tea, see võib-olla kunagi nagu hiljem nagu loksub mul paika, et miks mul oli nagu täiesti nagu kivisse raiutud vajadus, et ma pean mingi osa minust oli ka see, et kui ma võib-olla ikkagi hakkan mingeid riideid looma, et siis ma tahaks, et mulle nagu meeldis see mõte sellest, et mul on mingi brändi nimi. Et Keiu Paas, mul nagu see perekonnanimi on mul abieluga saadud ja ma kuidagi nagu Keiu Paas, ma ei tea, stilistika või see kuidagi see nagu, see ei tundu nagu absoluutselt ei kõnetanud mind ja mul oli nagu lihtsalt see kuidagi see elevus mingi nime välja mõtlemisest, see oli nii suur, ma nagu ei suutnud sellele vastu panna tegelikult sellest elevusest, et ma tahan brändi nime nagu välja mõelda. Ja siis sellega oli ka niimoodi, et ma lugesin Pere ja Kodu ajakirja ja seal oli üks hästi tore vanaema, kelle nimi oli Helmi. Ja siis meie laste nimed on siuksed, rohkem või vähem natuke siuksed vanad Eesti nimed, et Villem, Aksel ja Ellen. Ja siis ma mõtlesin, et ütlesin oma abikaasale, et issand jumal, et issand, see Helmi on nii tore nimi, et appikene, kas tõesti peab nagu ühe lapse veel saama, et kellele saaks Helmi nimeks panna. Ja siis Silver ütles nagu, et kõigi teiste nimedega me oleme nagu väga joonel olnud, ja siis ta ütles, et Helmi on nii kole nimi, et seda küll lapsele ei pane. Ja siis mul oli nagu, et okei, et see plaan ei läinud läbi praegu, mitte et ma oleks jaksanud 4. last saada, ma olin tegelikult nagu minu jõuvarud olid otsas. Ja siis jälle ma mäletan seda hetke, kuidas ma seisin elutoas keset vaipa ja siis tuli jälle see nagu see universum paneb mingi pirni nagu eredamalt põlema, et sa näeksid seda, et kuule, et seda Helmit ei ole nagu vaja sünnitada, et see Helmi võib su äribeebi olla. Sest ma olin nii nagu see vaimustus sellest nimest oli mingi lambi põhjusel nii suur, et see Helmi nagu pidi olema seal. Ja siis sõbranna, kes on ise ka hästi ettevõtlik, talle ma siis palusin nagu tema abi, et kuule, et vaata, et näed see, et mul on see Helmi ja see Helmi tahab minu juurde tulla, et mis tal võiks seal juures veel olla. Ja tal tuli see Helmi Grey tuli tal minu meelest, see oli ta esimene mõte, mis tal kohe tuli ja mis ta pakkus mulle. Ja see linkis kohe ära. Et jälle, et need mingisugused asjad, mis on niimoodi, et see tuleb ja sa tead. Ja sul ei ole nii, et kuule, et ma ei tea, mõtleme veel või äkki sul tuleb midagi veel. See ongi õige, nii on. See on õige. Ja just see, et ma olen alati halli armastanud ja et minu see garderoob on seal, see baastoon on see hall ja kuidagi ta. Aga samas just see, et paned inglise keeles, et siis see tundub nagu sürrim kuidagi ja nagu mõnes mõttes tekitab nagu segadust, et mis asi, miks on Helmi, miks on Grey ja üldse, miks sa ei ole oma nimega. Aga ma ei ole nagu lasknud ennast sellest segada, et kas see on nagu kuidagi mulle nagu jälle halvasti mõjunud. Mulle lihtsalt meeldib see nimi ja mulle meeldib mängida sellega ja elu tegelikult ju võiks olla nii palju kui võimalik mäng. Minu arust on see nii lahe ja siis sa saad ka võtta selle, kui sa nüüd oled Helmi Grey, siis oledki see rollis umbes ja see ongi ju brändi nimi minu arust nagu väga-väga vinge, et kirjanikel on küll ju neid pseudonime juba väga palju, ma tean, mõnel on isegi nagu erineva raamatu puhul alati erinev nimi on ja et miks nagu mitte, et see on väga kihvt lugu, ma ei teadnud üldse seda lugu ja mulle väga meeldib see väga-väga kihvt lugu. Ma loodan, et me inspireerime paljusid, kes siin on praegu kuulamas ja mõtlemas, et aga mulle meeldib ka seda teha ja me ikka ei julge seda sammu astuda ja et tegelikult see ongi ju meie mõte, meil on peaaegu siin tulnud väga palju kuulajaid juurde, super. Et kui teil on Keiule küsimusi, siis kirjutage siia, et ma varsti vaatan neid teiepoolseid kommentaare. Aga ma tean ka, Keiu, et sa oled ka tegelikult enesearengus pikalt sees, sest tegelikult see teekond, mis sa praegu räägid,
see, et minna palgatöölt teha ettevõtte, üldse julgeda nagu, et aga ma küsin coach'ilt abi, see on tegelikult väga suur eneseareng, enda arendamine. Et see mõtteviis on väga palju muutunud. Ma ise näen, kui palju on vaja mõtteviisi muuta, et olla ettevõtja, et me ei oleks see palgatöötaja mõtteviis, et mul on vaja saada rohkem, nagu sa ütlesid ka oma ettevõtet oled kasvatamas on ju praegu, et esimene mõte on meil kohe oota, et rohkem seda sissetulekut luua, pean rohkem aega panema, ja see on tegelikult palgatöötaja mõtteviis, aga mis siis, kui me saame ka teistmoodi efektiivsemad olla, see nõuab kõike seda enda arendamist. Ja mina ju märkasin seda esimest korda, kui me ühe ühise laua taga istusime. Mäletad, seal Laulasmaal meid oli palju naisi koos ja see soov, mis sina seal edastasid, mida sa ütlesidki, need naiste erinevad 4 rolli, siis ma nagu jäin kõigepealt kuulutasin, kust see nüüd tuli, on ju, sest et mina olin siis ka alles oma Bob Proctori tee alguses, kui enesearengus ma olin ka juba pikemalt olnud ja mõtlesin, see on nii huvitav, mis laused sina nagu siia ütlesid. Et räägi sellest teekonnast ka natuke, kas see saigi sealt coach'i juurest alguse, oli juba sul varem selline mõtteviis, harjumus neid raamatuid lugeda, et oleks huvitav teada või mingi sündmus, mis elus sinna sind tõukas, mida sa natuke ütlesid ka see koondamine, aga jaga seda kohta ka meiega. Ja see saigi see selle sõbraga ja tema selle coaching'u abi palumine, see oli see esimene samm ja sealt hakkas tegelikult see pall hakkas sellise hooga veerema, et siis oligi see, et see oli ilmselt siis 2014 aasta lõpp, kui ma temaga võtsin selle teekonna ette ja kevadel me läksime siis oligi see, et oli juba Edu Akadeemia juba nagu tegi igasuguseid asju. Ja sealt oli see, et tuli Tony Robbins, siis me käisime koos Silveriga, abikaasaga käisime Londonis UPV-l, see Tony Robbins, see mega suur, gigasuur enesearengu siuke Hiroshima ja sealt nagu ja sealt tuli Turbiin Pluss, mis on Marlen Annabeli loodud siukene enesearengu ja naiste kogukond, kus ma olen ka aastaid olnud. Et aastateks kuidagi see saigi mul hästi nagu tugevaks fookuseks, et ma hästi palju kuulasin, käisin mingitel üritustel, tutvusin uute inimestega. Mul oli nagu see huvi oli nii suur, et ma lihtsalt mingis mõttes oli ma nagu see enesearengu junkie ka, kes nagu tahtis mingisugust laksu kogu aeg saada. Aga samas see oli siuke etapp elust, et sul on nagu väiksed lapsed ja sa kaotad sinna nagu hästi palju ära, et sa oled hästi palju see, et sa pead mingisuguseid väga palju asju tegema teiste heaolu jaoks, sellepärast et see on sel hetkel nagu hästi suur, see on lihtsalt seal see number 1, sa ei saa seda ignoreerida, et ma nüüd ei hoolitse oma väikeste laste eest. Aga siis see, kus ma siis käisin nagu seda tasakaalustamas ja iseendaga mingit kontakti saama, et see oligi see eneseareng. Ja just nagu, et hästi palju uusi inimesi tuli minu ellu läbi nende igasuguste kursuste ja koolituste ja ürituste. Ja see on ka nagu olnud siukene huvitav teekond, et kus sa näed, et sa vahepeal lähed võib-olla nagu kuidagi väga spirituaalseks ära ja hakkad kõigele nagu otsima, igale väiksele asjale hakkad mingisugust tähendust või et aga mida see, siuke asi juhtus, aga mida see nüüd tegelikult tähendab, et natuke lähed ka nagu juba lappesse ära tegelikult ja siis ongi see, et ma tunnen, et kuidagi ilmselt see aasta kus mingis mõttes mingisugusest vaimsusest ja esoteerikast ja spirituaalsusest sai kopp ette ja mingi hetk ma nagu tõmbasin ennast sealt tagasi, et oligi siukene tunne, et et kuidagi lihtsalt nagu olla niimoodi, et sa kogu aeg ei otsi mingisuguseid sügavamaid tähendusi ja kogu aeg ei ole see, et kogu aeg peab kaevama ja kogu aeg peab tervenema ja mis iganes on ju.
Samas ma just hiljuti nagu sain aru, et ilmselt ikkagi minus see siukene, et see, kuidas see soov nagu midagi uut ammutada või õppida, et ma ei olegi tõesti nüüd rohkem ülikooli tagasi läinud peale seda Tartu Ülikooli ja et siis need mingisugused siuksed avatud akadeemia kursused, aga et see soov õppida on siis väljendunud ikkagi see, et näiteks praegu ma olen nagu väga fänn on human design'i ja see ongi see, et mul tuleb mingisugune asi ja ma tegelikult naudin seda uurimist, seda lugemist, mingisuguste koolituste võtmist ja näiteks samamoodi, et see human design, mis on ka nüüd minu elus siin mõned kuud olnud, et see kuidagi see praktiline niisugune pool on see, mis mind nii palju rohkem kõnetab kui see, et kõik asjad on elus mingisugused märgid ja et mis iganes ma ei tea, olenditest ja värkidest saab nagu rääkida ja nendest midagi arvata, aga vahepeal võib ka lihtsalt olla ja kuulata Harimati podcasti, kus väga palju rapendatakse. See on ju ka kogemus, issand, me oleme siin maa peal ikkagi kogemas, on ju, et ei saa. Minust on see nii huvitav, kuidas me oleme tulnud siia füüsilisse maailma ja siis kõik, mis me tahame teha, tahame tunnetada, aga kuidas ikka on näinud see spirituaalsus, on ju, halloo, kui sa pärast oled seal see spirit edasi, et naudi nüüd seda kohvi ja seda vahel seda ropendamist ja mis iganes kellelegi meeldib, et lihtsalt nagu naudi seda. Vaata, sa tegelikult ütled hästi huvitavalt, aga see on, ma arvan, oluline jah, et need etapid ka läbi käia, et vahel ongi rohkem esoteerika, aga saada siis aru, et aga see ei ole nagu ka nüüd kõik, on ju. Et mis, just see ei ole ka kõik, et see ongi see, et see ongi, me oleme igaüks nii erinevad, on ju, et lõpuks ongi see, aga mis mulle meeldib just praegu, et ma võin aasta pärast jälle fännata, jumal teab, mis asja, on ju, ja see kõik on jumalast okei. Ja, see on nagu kõige vabastavam, et see on ju okei. Näiteks nagu sul täna see valge kamp, see on imeline seljas, aga võib-olla aasta pärast issu, mida elus seda enam selga panna, see on okei, on ju. Ja. Just see, et tegelikult öeldaksegi, et me kõik oleme ju tegelikult, et kui jällegi tahtmata nüüd kõlada nagu esoteeriliselt, et me kõik oleme tulnud siia arenema, on ju, et sa võid küll öelda, et ma ei muutu ja selles asjas ma arvan nii ja see jääb surmani nii, on ju, aga tegelikult elu kogu aeg muutub meie ümber, inimesed kogu aeg muutuvad meie ümber ja meie vaikselt ja siis ongi see, et kui palju ma luban endal muutuda ja kui palju ma nagu ajan sõrgu vastu ja tegelikult teen endal olemist raskemaks läbi selle, et ma hoian kinni, et kuule, et kuule, ma ei tea, mulle meeldib praegu siuke asi, aga see ei ole okei tegelikult, on ju. Issand, mina olin see, kes vanasti ütles, et ma kunagi mere äärde ei lähe ja nüüd järsku tunned, sulle meeldib, aga sa ei saa ju seda meeldivust endale tunnistada, sest ma olin ju kogu see, kes nagu ütles, ei meeldi, aga see on okei, kui see muutub. See on see never say never, et ära kunagi üle mitte iial. Et ma arvan, et see, kui me tuleme sinu selle töö juurde tagasi stilistika juurde, siis on sama ju, mõni ütleb, ma kunagi ei pane seda värvi selga ja siis mingi 10 aasta pärast vaatad, et mis värk on. No nagu öeldakse, mulle meeldib hästi see lause, et mida nagu vanem seda roosam kleit, aga ma arvan, see ongi see, et naine lõpuks julgeb, mulle meeldib see värv, lihtsalt varem teda huvitas, mis teised arvad, siis sa lihtsalt võid selle panna, asi on lihtsalt selles, ma arvan. Kuule, aga kui palju me vaikselt hakkame nagu juttu otsi kokku tõmbama ja nii huvitav on tegelikult kuulata, et kui palju sa nagu moodi jälgid selles suhtes, et mis nagu moes on hetkel ja lihtsalt nii küsingi, muidu ta peale mitu küsimust korraga. Ma tegelikult ei jälgi, sest see on ju midagi, kui ma olin seal oma selles esoteerika jänese urus olin sügavalt, siis ma lõpetasin nagu ajakirjade lugemise ära, et mul Anne ja stiil käib ja mul ema loeb seda ja mina lõigun sealt pärast pilte välja, kui ma tahan endale seda dreamboardi teha. Et ma ei jälgi tegelikult moetrende, aga mul on endal tekkinud, et ma saan selle info lihtsalt viivitusega kätte
kuna ma olen niivõrd selles teemas sees ja ma alati ongi, et ma Pinterestis väga palju, ma ei tea, otsin mingisugust inspiratsiooni või kui ma panen kellelegi mingisuguseid neid stiilianalüüse kokku ja samas on see, et kui ma käin kogu aeg poes, ma ju näen, mis seal poes nagu, mis lõiked, mis asjad ja selles mõttes, et isegi, et kui mul on tegelikult hästi fookus paigas, mida ma käin sealt otsimas parasjagu kellegile, siis ma tegelikult selle mingisuguse nurgaga siit ma ju kogu aeg näen, et see lihtsalt, kuna mu aju võtab seda infot kergesti vastu, seda riiet, et see ei ole tema jaoks mingisugune koormus, siis ja näiteks ongi niisugune, et mingi hetk ma ise enam ei tahtnud jalga panna skinny jeans'e ja ostsin endale, ma ei tea, leidsin Sekkarist ühed väga ägedad lemmikmustad teksased ja siis mingi hetk veel ostsin endale ühed nagu mom jeansid, mis olid nagu ülimugavad ja mulle väga hullult fännasid ja meeldisid. Ja siis sealt läheb veel nagu mitu kuud ja siis lõpuks, et kuskilt nagu okei, see tuli tegelikult jälle sealt Ari-Mati ja Miikael Meemaa podcastist. Nemad valgustasid meil. Nii. Ega, et skinny jeansid ei ole enam moes. No näed. Et kuidas Telliskivis kõik nagu coolid hipsternaised käivad nagu mom jeansidega ja siis mul oli, et sealt on siis minu moeinfo tuleb nüüd nagu sealt podcastist. Jah, väga huvitav. Mingi vana osa ka kuulasin, ma ei tea, ma ei mäleta, millal nad selle tõepommi nagu plahvatama panid seal. Aga et ühesõnaga jah, et see info nagu nii jõuab minuni, aga ma olen aru saanud, et see jõuab viivitusega. Ja et kuna ma nagunii, et kuna ma ise nagunii olen väga, et ma ju ei õpeta inimestele, et kuidas moodne olla, vaid ma annan neid juhtnööre, et kuidas seda enda stiili üles leida ja kuidas ennast oma riietes nagu hästi tunda. Et see on hoopis teine asi kui mood, on ju, et seal need trendid tulevad ja lähevad ja aina kiiremini. Et see mood selles mõttes nagu, et ma näen, et vahepeal see minu mingi sisemine fashionista, et kui ta on tükk aega mingisugust asja näinud, siis ma lõpuks mingi asjaga, et okei, et see on mingi uus asi. Ta tegelikult ei ole enam uus, sest ma olen tükk aega nagu kuklas seda näinud ja seedinud ja kordust saanud nagu endale, et okei, et see mulle meeldib. Ja siis ma mõtlen enda nagu, ma ei tea, keha peale, ma olen suhteliselt lühikene, siis ma mõtlen, et okei, et ma kannaksin selle välja ka, et igasuguseid moetrende on, mida kannavad ainult nagu pikad peeniksed modellid välja, ülejäänuid meid see absoluutselt ei kaunista. Et selles mõttes, et see iseenda stiili leidmine ja iseenda peegelpildile nagu naeratamine, et see on see stiilinõustaja töö tegelikult. See on huvitav ja, sest et minu arvates praegu on üldse hästi huvitav aeg. Mul on siin mingi skinny jeans jalas ja samas mul hästi alt laienevad sellised püksid, et jumala suva kumbaid paned on. Sest ma mäletan aega, kus kõik käisid hästi kitsaste pükstega, siis käisid hästi laiadega ja praegu võib-olla see on ka minu mõttes, et mul vahet ei ole, mis mul seljas on. Ja ma näen alati, et Eestisse jõuavad need asjad täiega viivitusega, sest kui ma kunagi töötasin Tallinn-Stockholm liinil kruiisijuhina, siis Stockholmis olid ammu teistsuguseid riided, teistsugused, mida me sealt ostsime ja siis Eestisse tulid need pool aastat hiljem, kui seal oli sügisel, siis Eestisse jõudis see asi kevadel on ju. Et see oli nagu päris huvitav ka jälgida ja kui ühesõnaga ma sinna ei lasku seal veel New Yorgis, kui ma käisin kunagi, elasin ju seal kandis, siis ka hoopis nagu teised olid kõik need stiilid, et see on nagu huvitav. Aga ma arvan, et see, mis sa teed, on hästi-hästi vägev asi, et inimene saaks tunda iseennast hästi. Samas, kui sa tänavapildis kogu midagi näed, äkki sa tahad kuidagi ka, et sulle hakkab see asi meeldima, on ju. Aga et sa saaksid ta leida siis enda võtmes, on ju. Kuule, aga kuidas inimesed nüüd saavad sinuga ühendust võtta? Ma pärast panen lingid ka siia, aga räägi natuke, et kuidas sulle meeldib, kas sulle helistatakse, kirjutatakse, saadetakse e-mail, sõnum? No helistada selles mõttes väga ei ole. Esimese kontaktina helistada mõtled, mul lähevad asjad meelest. Ma olen nii visuaalne inimene, mul peab olema nagu mingi kiri, mida lugeda. Aga nii Facebookist kui Instagramist on võimalik Helmi Greid üles leida ja lisaks on ka helmigrei.com kodulehekülg,
kus on ka kõik niisugune põhiinfo on seal kõik üleval ja seal on ka kontaktid kõik olemas, kust saab mulle emaili saata ja mulle võib ka neid nii-öelda otsesõnumeid saata Facebookist või Instagramist, et niimoodi saan ma info kätte. Ja ilusti on leitud mul see juba ja ma panen pärast need lingid ka siia. Ja nüüd ma küsin sult lõpuks sellise küsimuse, mis me kõikidelt külalistelt küsime, et mis on sinu igapäeva 1 või 2 harjumust, ilma milleta sa oma päeva ette ei kujuta? Ma arvan, et vee joomine, kuigi ma vahepeal kukun ka sellega reelt maha, et ma saan aru, et ma alustan päeva hästi tublisti, et ma tean, et see teeb mu kõhule pai ja ma kuidagi jooksen hästi aeglaselt nagu oma seda seedimist käima. Aga vee joomine, ma tean, et kuidas see mind tundma paneb, kui ma joon nagu korralikult vett. Ja teine asi on, ma arvan, nagu nali ja naer, et ma väga fännan, ongi mingisuguseid neid stand-up koomikuid või siis vaatangi mingisuguseid, nad jooksevad mul kuidagi mingisugused naljapildid või mingisugused sketšid või asjad, et kui ma saan nagu päeva jooksul nagu südamest naerda, siis see on juba, seda ei juhtu iga päev, et südamest naeraks, aga juba nagu mingid mõnusad purtsatused paned maha, siis sa tead, et nagu, et see oli hea. Ja see minu jaoks nagu midagi, mis ma ei ütle, et peab olema, midagi ei pea olema, aga see on minu jaoks nii nagu naturaalne asi, mida ma väga nagu armastan, nalja ja naeru. Kas sul tuleb midagi meelde, mille üle sa viimati südamest naersid, mingi nali, mis kannatab siin eetrit? Pigem ei kannata. Et mul niimoodi ei tule, ega ma suur nagu anekdoodi vesti ja need, mis mul on jäänud meelde, need on ropud naljad. Aga jah, ma olen väga palju jaganud oma isiklikul Facebooki lehel nagu storidesse, panengi neid naljapilte, et see kuidagi koroona ajastu alguses hakkas pihta mulle, et teistel on ka võib-olla vaja natukene naerda, päevas üks nagu kajakas maha panna, et siis on juba nagu väike linnuke kirjas, et seda nalja tegelikult keerleb mu ümber nagu palju ja kui sul on 3 last, siis lihtsalt ei ole muud võimalust, ma arvan. No mina naersin näiteks viimati, no see hästi mind kõnetab, mind resoneerub, kui nüüd, ma ei tea, kas sa vaatad jalgpalli MM-i on ja, aga oli see kinoteater oli seal, no lihtsalt kell 8 klõps olin iga päev telekas, me ei vaata teilt telekat, meil oli telekanaleid ka õnneks, arvuti saab ära ühendada, ERR näitab otse ilusti ja ma lihtsalt südamest iga kord naersin, ja ma arvan, et alates sellest meil on ikka mingi nali maha käidud, et ma võin sulle meie viimase nalja rääkida, et kuidas sa magasid, Keiu, täna? Suhteliselt hästi. Küsi minu käest ka. Kuidas sina magasid täna? Magasin selili. Ja no see on nii lambi asi, aga see oli asi, mille üle meil, kuidagi ma näen sellised killuks, siis ma suudan oma lapsi üllatada mingite asjadega ja lihtsalt pisarad silmas naeravad. Hästi suvaline asi tegelikult. Aga sa võid küsida oma laste käest või neile öelda, kui keegi küsib su käest järgmine kord, et see on nagu selline, ja, ma magan ju ka selline. Aga lõpetame sellega, et aitäh sulle, Keiu. Et tõesti väga rõõm oli kuulda sinu teekonnast, hästi inspireeriv. Jälle minu arust jääb siia kõlama sõna julgus ja tegelikult iseenda kuulamine. Ma näen seda siin hästi palju, et seda on nii vinge näha, et sa selleni oled jõudnud, sest sul on sellega meile teistele väga-väga palju anda. Sest mõndadel ei ole seda soont üldse, üks seisab siin, et mul on suva, mis selga panete. Ja ometi saad aru, kui on stilist, kes nõu annab. Nii et suur aitäh sulle ja ma loodan, et meie kuulajatel oli ka lõbus. Ma lubasin vaadata küsimusi, aga ma olen siin jooksvalt vaadanud ja meil ei ole küsimusi tulnud, nii et pärast loe neid kommentaare. Siin on häid sõnu sinu suunas
nii et aitäh kõigile kuulamast ja aitäh, Keiu, et sa võtsid selle aja ja lähme siis turniire nüüd vaatama. Aitäh sulle. Aitäh sulle ka.